Bwana sifiwe. Batwirwaneho. Asifiwe sana. Asifiwe. Baza bakunda kuba intwari cyane. Noneho bakabanguka. Bwana sifiwe. Nonega tugiye gusubizamwo irindi rimwe nk'iminota nk'itanu. Minota nkamekeya. Bwana sifiwe. Amen. Kugira ngo twumve umuvuga butumwa. Bavuye kure bagomba gutanga ijambo n'abashitsi nabo bakavuga.
asifiwe sana. Haleluya. Bwana wetu atukuzwe. Haleluya. Asifiwe makombozi. Haleluya. Asifiwe sana. Haleluya. Ngo si Imana iri mu ruhande rwacu. Yo turuka hehe umwanzi. Asifiwe. Asifiwe sana. None ga turasubira tube kabatamba iminota 5 turavuga hunda tutaguma kumugora. Asifiwe. Ngashtura. Ariko Matakumba ugize neza, ariko nanje nariko mbitekereza. Sinza nkunda ko abantu bagira amateraniro ajereye. Siko bimeze. Haleluya. Haleluya. Inza numva nayoboye abantu bagomba kubanza kwinjira mu mwuka, hanyuma bakabona kwakira ijambo ry'Imana. Ubu nubwo mufite, ariko ndi kumva mu kirere cy'umwuka ntabwo twese turaja ku murongo. Ariko twongera dutarame, kandi umuntu atarame kujya azatarama kwa kundi kwawe. Sinkubwiye ngo wigane runaka, ariko ugira kwa kundi kwawe uhure n'ijuru, hanyuma tubone kwakira ijambo ry'Imana. Amen. Nta wundi wotangaza rero akaziga. Doe Simani chwayo. Nawe ni mara nguhereze. Bwana asifiwe. Tuzamure. Utanakiza muri cyubahiro ni cy'Imana. Kandi kukizamura iki niye sinye tugera tw'icyubahiro Imana izimenya ni imirimo yawe n'ubusabane bwawe n'inzira zawe n'intambwe uzutera n'ibikorwa byawe kuzugenda. Icyo nico cyubahiro Imana izireba n'agaciro heza. Ino sinye ntabwo ari heza Imana icyubahiro niko twabihawe. Ariko kubahiriza ino symbole nako. Ariko icyubahiro ukuntu nabitahuye n'ubusabane nawe ni Imana umutima. Dosimani chwe. Haleluya! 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 Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Asifiwe. Haleluya. Haleluya! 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 Ubenku wihuta wa. Abadamu mureke ko kwicucika. Musenka bigira Abantu basenga bigiye yo gucya bukeya. Uwo murongo w'Imana. Niturangiza. Mumenka basiga nk'akazi gahano. Tubabone. Siko kwizaba. Cyane haleluya. Tuzamure data tubare kwa kwa cyakoze mu gihugu cyacu cya Kongo. Haleluya. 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 Mana ishimwe. Muri aka kanya ndashimira abahungu b'Abanyamurenge bahora ku rugamba bagira ngo ababyeyi babo bazataye mu gihugu cyabo ari amahoro. Haleluya. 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 Mwongera ngashimira abasore bacu ba M23. Haleluya. Badahwema kutwitaho, bataryama badasinzira. Haleluya. Imana wamugisha data we aho muri tujya tubasengera data.